Khai le, khai le, Zomi suan, Zomi tate i ci dia, i dam kim ciat hiam? I Zogam sung pen tu laitak ci mai ni, i gen theih zah sanga suk zaw. Paunak dan khat in gen ni hang ci leng inah, i Zogam huih nunzia pen khasiat huai lua. Tua pen a tomai genna inah, Western Zogam lam, Lamka lam pana i mipihte in pen Eastern Zogam pen hong lunghimawhpih mahmah uh. Eastern Zogam i thu hong theihnoppih mahmah uh. Bangci dia, hong lungpatauhpih mahmah uh. Bang lo khat i tuahkhak ding, i suahkhak ding pen hong phal lo uh. Hong vei mahmah uh cih pen thei i hih maninah, a thaktakinah nam khat, gam khat i hang lungdam kiko hang. Bang hang hiam cih leh, leitungah pen minam tampi tak om. A taktaka hih leitung thu pen sut ni ci le hanginah, a tawpna minam khat mah na kihi veve. Ahi hang tua lang pana kiphel khamkham, kiphel khamkham in nam tampi tak piang ziazua e. Tun Zomite zong i kigawm siam kei leh hun khat ciang nam nih nam thum kipha hamtang thei ding. Tua cianga kong gen nop, tu laitak i Zomi dinmun pen, i Zogam dinmun pen huih nunzia, tuamdang deuh, sia deuh, a huih pen nin deuh, leivui tam pha mahmah cih gen nuam hanginah, Pasian in Zogam maw CD a manlangin hong puak hen cih lunggulh hang ei. Tua a masa i gen nop hi in cinah, tuni i thugen ding ahi le bel a diaka Russia in Ukraine deih phataka kap cih focus pen a nei ni inah, tua lo dang thu tuamtuamte zong gen ni maw. A masa a i muamkhum ding, i soklek ding, i thungaih a nop nadingin a khat gen ni inah, Iran gamdang makai, Mangkama, Mikang kama ci ding hi leng bel, Iran Foreign Minister lamah a lian nihna pa inah USA te khia bang ci hiam cih leh, no, hih nuclear ka neih nading uh na deih kei uh leh, ahih kei leh Iran in nuclear nei ding cih na deih kei zenzen vua ahih leh, gal bawl nawn kei un, ci ahi ve. Tua tawh ci a cihnop tak pen bang hiam cih leh, a telnop zaw din gen leng, nuclear ka neih ding uh deih lo taktak na hih vua leh gal hong bawl nawn lo ding, hong kap nawn lo ding. Tua hi leh ei nuclear vai kiho thei ding. Tua hi leh ei pen negotiation mare, kithukimna maw, ahih kei leh i bangci gen dia, kikum thei ding suak ve. Tua hi bek ding hi. Tua lo a, a hun paisa dan mah a gal nong bawl lai vua, Israel te pen na khut zat vua hong nei a, i kiho laitak ahih kei leh i kiho ma diak deuh khawng a gal nong pat zel ding uh leh i pen kiho thei lo ding hi hang. A zenzen a ka khawl ding uh nong deih takpi vua ahih leh gal hong bawl nawn kei un, ci a gen ahi ve. A foreign minister pa, a lian nihna pa, tua pa i min pen Ravansi ci inah, tua pa inah tua banga ci giap. Tua lo a gen dang pen bang om hiam cih leh, mi pawlkhatte inah Iran te in uranium tampi tak pua inah tua a puakte uh pen mun sim thamah bawl kik uh hi. Nuclear plant pen maw, nuclear bawl ding gelna a neihte uh pen a thakin kipan thak kik hi, cih zong a man nial. Hi inah tua dana American inah nuclear ka neih loh ding na deih uh leh gal hong bawl nawn kei un. Nuclear vai i kikup nop leh gal kido nawn lo ding hi hang, hong do nawn kei un, hong do phapha kei un, ci a vaikhak. Tua pen i muamkhum ci ni maw. Ok, tunah i mengpuaipi ding a pai ni inah, tuni bel sawt lo mai thei, tawmcik vei hong hi ding. Inah 19 ni nitak a, sorry, 29 ni nitak. Video pen hoih lo luai cia maw, a stand te sawi pahpah. Zani 29 ni nitak pen Russia inah Ukraine gamah deih phataka operation va bawl uh inah, hih operation a bawl uh pen Ukraine le Russia kidona ah Russia te in nasia penpen a a bawl uh khat hi ding hi cih a kigen liang hi inah. Tua tengah bang teng zang uh hiam cihte a kikumsuk ni inah, zan thapai a kap citaka kap uh hi inah, drone bekbek pen 477 tak zang zen uh ei ve. Tun hih ci ngaihsut leng drone amau hih gam lian hi lel lo maw le, tua lamdang lo kei e. Tua drone lel amau a ding thupi lopi kici thei. Ahi hang na ngaihsut leteh, amau i drone zatte pen Ei i video zaihna ciangciang bom mate ya khut luat bomte tuate ciangciang a puate khawng na hi lo e. Theih dingah khenkhatten drone i cih ciangah baih ngaihsut lua inah, ahi hangah hih conventional war te a kizang drone te bel baih lo. Ahi hang a vek siset a hi lo napi in khenkhatte ciang bel bangci dia bom neu zong pua om, khenkhatte hi le pen tengka ngiat a susia ding ahi kei leh suicide drone i cih zong om inah, tuate ahi le bel a drone mahmah va leng inah a bai a, a teng maw, amau i mawtaw tuamtuam ahi zong mi omna mun tuamtuamte a va pai in deihtaka va lutsuk inah a drone tawh bang tawh puak kham gai. Tuate pen suicide drone a nam khat. Tua khit tak cianga va lengte ta inah bom va khia ngiat cihte zong a nam khat hi inah, drone i cih zong pen nam tampi tak om. Ahi hang tu tungate pen bang namte hiam, bang namte hiam cih deih phataka a detail a ong gen lo napi in drone pen 477 le, sorry, 477 zang. Nawhpau nuam lo leng khial papa hang ei mate, hang mah ang theisiam uh. Tua le drone tua zah bek ahi lo, missile, bom tang i ci dia. Mawtaw khawngah va thun uh inah, tua panah hih teng maw i kap nading, okay, man maw, hey, ready, fire, cia leng ziahziahte. TV sung khawngah bang en leng a nak muh nop lo keite. Fiu, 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 ci ziahziah inah khat khit khat a leng ziahziahte ci dia maw, missile. Tuate pen tang 60 bang zang uh inah, tua deih phataka zan thapai a kapna uh Ukraine gamah galbawlna a va neihna bua pen mi 25 val si in tampi takin liamna ngah le inn sia lo sia bel hon khat om ci ni. Tua lak pana Ukraine te zong pen na kidal man veve inah drone bekbek pen 255 bang kapkhia man uh. Ka cih a vek siset a kapkhia pudung padangsa kapkhia zong hi mai lo thei ahi hang 255 te pen inah bangmah sem thei lo hong suak ve. Pawlkhatte ciang hileh drone jammer te inah va man kha uh ahih ciangah bangmah tang thei lo cih khawng om. Amau i len laitak khawng phiuh lei-ah kiasuk ziau cih khawng tampi tak om in, tua lak pana khenkhatte ciang hileh pen khemna a neih uh maw, Russia lam pana a vek siset a bom khia lo, suicide drone hi lo napi in Ukraine te khemna a neih uh hon khat zong pai hi cih gen uh ahi ve. Tua hi inah Russia in pen bangzah taka Ukraine pen do cih pen kithei sinsen. Ahi hanga bang hanga hih ci do cih tawmcik gen ding hi leng nung deuh khata i vekin zong phawk lai ni inah, Ukraine in pen Russia gamah a drone neihte uh, a vanleng neu neihte uh pen mawtaw sungah pua inah sing pua mawtaw bang khata Russia gam va lutpih inah, tua le Russia te i mun, galkap munte ah military base te kim nai-ah va koih uh inah, tua pen thakhat thu a mun guk bang amau i vanleng thupi bom khia maw, bomber vanlengte pen tampi tak va susia uh ahi ve, 60 kim val bang va susia uh inah. Tua pana Russia kumpipa Putin pen nak heh lo mahmah inah, ehe, no tua bang vial maw, mu ni uh ci ei, Russia bangzah taka thahat. Okay, you will see how the Russia is powerful. Ai kei la koi ci dia. Okay, you will pay for what you do. Ai dia. Ci bial bual pong ni maw. Tua dana va ci inah tua khit a sawt lo a zong deih phataka Ukraine gamah missile tawh drone tawh tampi tak va lawn ziahziah. Tua a lot uh tawh khawl lo in bangci dia lot behbeh lai lel. Tua kawmkal le Israel, Iran khawng om ahih cianga lawmte inah, khuahun hoih ngah ci dia, amau i sepnopte va sem kha semsem inah tun zong nasia taka khat vei va hih pha lai. Tua kawmkala i gen nop khat bang om hiam cih leh, nungkal sung bekbek, tuni a kong gen ni pen Monday, 29 June kha 2025 hi inah, zani hi lo nungkal sung, nungkal sung bekbek a Russia in a Ukraine gamah a puak uh ci dia. A puak ka cihte ken niam gen lo kha ing inah, a lot uh bom ahih kei leh a zat uh drone bekbek pen bangzah pha zen hiam cih leh, 1170 bang pha hi ve. Amau drone zatte pen a tamzaw suicide drone te hi pian. Tua cianga 1270 bang inah bom khia dingin tuat leng, khatin tang khat ta khia bek le zong 1100 val hi limlim. A pelem om mai thei ai cia maw. Pelem ken la kileh zelin pua kik zel hileh, upmawh thu gen ding hi leng pen tang 1000 le tang 500 peuhmah bel khia hamtang ding. Tua kawmkalah missile bekbek pen Kawlpau a gen ni maw, Kawl lai tawh zong, Kawlpau tawh zong gen om nei teh. Tang 100 le tang 14. Missile i cih dong ci bekbek pen tang 114 tawh nungkal sung bekbek a nasia taka na kap khin uh ei ve. Tua khit banah tuni nithak ni muakna a ci uh hi lo dia maw? Nasia tak ma va kap leuleu uh. Tua hinah hihte gel zong pen a kikapna hong khawl vet lo, kum 4 bang hong pai hita. Khawl cih mahmah om lo. Cikciang khawl ding kigen thei lo. Kilemna lah ngah zo taktak lo. A muan mahmah uh Donald Trump, Russia in bel lunggulh lo kilemna. Bang hang hiam cihleh amau pen a gam deih a Ukraine pen a do ngiat a cia kilemna ci khawng amau lunggulh lo. Tua pen theih ziau ding. Ahi hanga kilemna a lunggulh mahmah gam lianpi khat, Europe gam khempeuh in do le zong a lau het lo gam khat gam tawh a kido pen Ukraine in silah lota, a tha nem lota hi cianga kilemna lunggulh mahmah a, a panpih mahmah Pu Do Nang. Ei pau a Pu Do Nang in lah nai 60 sungah khawlsak zo lo. Nai 60 ci kei ni, kal khat ci kei ni, tu dong khawlsak zo nai lo. Hinah ahi zonga bel Zelensky in bel van hoih tuamtuam nong piak lo phamawh hi. Ahi zong Europe gamte kiang, NATO te kiang ahi zong ngetna khawng va nei kei inah amau lam pan zong hanciam ding cih bekbek hi mai inah a panpihpih zong om, deih banga panpih lo zong om ci ni. Tua pen thukhat hih tegel pen hong suksia mahmah cih tuni tua tan gen ni inah tua khit takteh American gamah meiphel nih kikap cih tuam gen ni maw? American pen TV sung khawnga i muh zel dana misiam tam lua e, mipil. Bangci dia mi khawng ahi sim nop uh cianga nasem siam tam lua. Tun bang ahi a Sniper Sense i cih khawng, sniper movie lam ahi zong e, galkap movie lam khawng khenkhat en le hang inah a nasep dante uh siam lua e maw, hih sim sep sim siam lua uh inah tu tunga te bek a kisai kei phial zong tua pen tawmcik i thugen a lut nopna deuh ding cih dan hi inah. Meikuang nasia lua pen tua a phelh ding meikuang phelh mi nih, tuate pen sniper tawh kikaplum mawk ahi ve. Bang hanga kikaplum, kuan kaplum cih pen kithei nai lo inah a mun a tun uh cianga galkapte inah tua tegel pen kapkhuan pia ci ni, amau galkapte kiangah na muh vua le kap un cin kapkhuan pia, ahi hang kuman kap zo nai lo. Tu dong bangmah ging nai lo inah bangci danin thu hong pai ding cih bek en theihpih kha nai lo ci ni. American zong pen kumsim kumsim a sia deuhdeuh. Ahi hanga lah sia deuhdeuh i cih kawmkal mah lah hoih deuhdeuh veve, leitung pen gen hak mahmah ci ni. Tua pen thu dang hi ci inah a bangbang le hih ciang tha nong piak uh lungdam maw guai. I omna ciatah Topan hong kem hen la, mailamah nong thapiakte uh hong khiam kei un cih pen tuni hong gen nuam ing ei. Topa thupha maw Zomite.